Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mlam nei, tơlơi pai mơrin ti dua, ad-darsu ath-thani nă. Jing tơlơi mơ̆ng tơmơ̆ tơlơi ulang murajaah, nim bui hơsĭt, pap lem bui len tơlơi pai mlong ha sa. Ôkê. Anwa'ul fi'l wal alamat allati tumayyizu al af'al ba'daha an ba'd. Wa huwa thalatha. Mlam nei tơlơi pai murajaah nim bui fi'il dan alamat untuk nơh nek fi'il na fi'il. Tơlơi fi'il nim ta klâo, fi'il madi, fi'il mudhari', fi'il amr. Truh nao gil-gil fi'il nim ta alamat untuk nơh nek ñu. Fi'il madi nim ta alamat kĭ, fi'il mudhari' nim ta alamat kĭ, fi'il amr nim ta alamat kĭ. Wa huwa fi'ilun thalathah anwa' nim ta klâo, madin. Madin tơlơi pai tarif bui yơh, jing tơlơi mlam nei pai truh truh. Wa yu'raf ni alamat yơh ni. Alamat fi'il madi wa yu'raf bi ta'it ta'nis as-sakinah. Maknanya fi'il madi anŭn kơ ñu hăng ha sa alamat anŭn yơh ta ta'nis as-sakinah. Nahwu qamat. Wa qa'adat. Kalimah kĭ kơ đei brơi kơ ta ta'nis as-sakinah tơmơ̆ jing. Maknanya fi'il madi anŭn. Kơ yua lĕ ñu ta ta'nis tơpĭ hŏ kĭn sakinah ôh, yua kơ iqamah ni ta kơ ni. Ta ta'nis tơpĭ kĭn sakinah ôh, kĭn fi'il madi anŭn. Yua lĕ ta ta'nis sakinah ni yua kơ qamat ni. Ni yua lĕ ta ta'nis as-sakinah ni. Ni fi'il madi, alamat fi'il madi anŭn. Qa'adat yua kơ. Wa minhu, minhu ni wa min fi'lin madi, ni'ma, wa bi'sa, wa laysa, wa asa, alal asah. Jing fi'il madi gai, kalimah ni'ma wa bi'sa. Kơ yua lĕ pi ni nim ta khilaf oleh anŭn yơh, pô kitab kơ lĕ alal asah. Ta khilaf di antara mazhab Basriyin, mazhab Kufiyin. Ni'ma, tơ hmâo khilaf ôh, ni'ma, bi'sa, fi'il kĭ. Ni'ma wa bi'sa wa laysa wa asa. Tui pi ba ñu na sang khan asma mơ̆ng anŭn. Hŏ, jing ta kăng ku sĭt anŭn. Hŏ, jing ni'ma wa bi'sa fi'il madi. Yua kơ jing lĕ fi'il madi, kơ yua lĕ ta ta'nis tơmơ̆ jing. Jing lĕ ni'mat Fatimah ni ni. Ta ta'nis tơmơ̆ jing, ƀơ̆ng ni'mat. Bi'sa kơ hŏ gai. Bi'sat ni, ta mơ̆ jing. Ta ta'nis mơ̆ jing bi'sat, al-mutabarrijah. Mutabarrijah. Mơnă gah hŭm ôm kơ ôh. Bi'sat al-mutabarrijah. Jing laysat, laysa kơ ta ta'nis mơ̆ jing gai. Laysat. Ni, laysat Fatimah talibatun, talibatan ni ni. Jing tơmơ̆ ta ta'nis mơ̆ jing. Asa kơ tơmơ̆ jing gai asat. Asat Fatimah an tanjah ni, an tanjah. Ôkê. Makna ñu, khăn kha lĕ, musannif, pô kitab khăn kha lĕ, ni'ma bi'sa kơ fi'il madi gai, kơ yua lĕ ñu tun ta ta'nis as-sakinah. Laysa, asa kơ fi'il madi gai, kơ yua lĕ ñu tun kĭ ta ta'nis as-sakinah. Jing mơ̆ pơnă ñu kalimah kĭ kơ đei, ñu hơbĭn ñu tơtul ta at-ta'nis as-sakinah jing kalimah anai yua fi'il madi. Wa mudhari', ti dua mudhari'. Mudhari' ni mơ̆ kơ̆n ha sa alamat, wa yu'raf bi dukhul lam alaihi, nahwu lam yakum. Fi'il kalimah kĭ kơ đei, pĕ kơ lam tơmơ̆ jing, thâo lĕ kalimah anŭn fi'il mudhari' yơh. Lam yalid wa lam yulad. Lam yadhhab, lam yaftah. Pĕ kalimah kĭ kơ đei lam tơmơ̆ jing, fi'il mudhari' anŭn. Wa la budda fi awwalihi, awwalihi ni awwal kĭ ni awwal mudhari'. Min ihda az-zawaid al-arba'. Fi'il mudhari' anŭn ñu yua ta pă huruf anai mơ̆ng yơh. Iâu lĕ huruf mudhari'ah. Hamzah, nun, ta, ya. Iâu lĕ na'aitu, ni kơ kăt ngăn sĭt kơ ta lĕ ni. Jing ta ni tê bai ta matan mơ̆n, tê hŭ bai kơ ngŏ mơ̆n, tê hŭ bai hasiah ôh, tê hai khăn iĕ hasiah untuk mơ̆ faidah jing. Kơ ya, ta, wal ya wat ta yajma'uha qauluka ni, wal ya wat ta yajma'uha qauluka na'aitu. Jing huruf ni ya, iâu lĕ huruf kơ huruf mudhari'ah. Nah, huruf mudhari'ah ya ni. Kơ nưng, hamzah, nun, ta, ya. Okey, ta, ya ni. Truh nă khăn ngă kaidah, huruf mudhari'ah ni čĕ dhammah ataupun čĕ fathah. Ni ta kaidah tê ñu. Nah, wa yudhammu awwaluhu, awwalu mudhari' nă nah. In kana madihi ala arba'ati ahraf. Yah la ya fi'il madi mudhari' nă mta pă huruf. Ya ka dahraja, yudahriju. Boh kơ yu. Dahraja, yudahriju ni. Dahraja, dahraja, yudahriju ni ni. Boh kơ ni ni, yudah ni ni. Yudahriju boh mudhari', boh dhammah kơ. Ta kơ dih lĕ nun tơmơ mai, nu, dah. Yudahriju, udahriju, nudahriju, tudahriju. Ataupun wa akrama yukrimu. Akrama kơ pă boh kơ, tê bai mphua ya yukrimu boh kơ. Huruf mudhari'ah ñu yukrimu. Ataupun tê bai ukrimu, nukrimu, tukrimu, yukrimu. Farraha pă boh kơ. Tê bai ufarrihu, nufarrihu, tufarrihu, yufarrihu. Boh kơ. Qatala kơ mta klâo boh kơ. Qatala yuqatilu. Pă boh kơ. Qatala yuqatilu. Qatala uqatilu, nuqatilu, tuqatilu, yuqatilu. Okey. Wa yuftah fi ma siwa dzalik. Kơ gai mơ̆ng klâo pă boh. Kơ gai mơ̆ng fi'il ruba'i ni ni yuftah ya ni. Yuftah kơ ya ka nasara yansuru. Jing fi'il ñu mta kơ, ti sa kơ fi'il sulasi. Sulasi ya ka kơ nasara. Ti dua ruba'i. Ti klâo khumasi. Ti pă, okey, sudasi. Maknanya fi'il dŏ dalam bahasa Arab. Bih tơkĭ ñu klâo boh. Bih tơkĭ ñu klâo boh ni. Hô fi'il mta dua boh. Bih tơkĭ klâo boh. Bih lu năm boh. Jing sa klâo boh, nasara. Okey. Pă boh, akrama, jing pă boh ñu mta dôm wazan ni, dahraja, akrama, farraha, qatala. Jing tŏng pă ni, ni ñu mta pă ni, pă wazan ñu. Dahraja, atau mơ̆ čang čĕ dahraja, akrama, pă boh, boh kơ alif, hamzah sa, kaf, ra, mim. Akrama, okey, tŏp mơ̆ng anăn. Farraha, farraha. Tŏp mơ̆ng anăn? Qatala. Okey. Fi'il kông wazan ruba'i nă nah. Iâu lĕ fi'il ruba'i ñu mta klâo wazan ni. Okey. Akrama, farraha, qatala. Khumasi ya ka kơ intalaqa. Intalaqa. Ya kơ sa, alif, nun, dua, ta, klâo, lam, pă, kaf, kaf, lima. Pă kơ. Sudasi, istakhraja, istakhraja, ni, ni. Alif sa, sin dua, ta klâo, kha pă, ra lima, jim năm, jing năm kơ. Maknanya ñu sơnăng păng ñu lai. Ruba'i ni, ñu ni ya dhammah ti awal ñu. Akrama, ukrimu, nukrimu, tukrimu, yukrimu. Farraha, huruf mudhari'ah dŏ kơnăl ñu bih wang tŏng bih. Samơ̆ mta hamzah ataupun nun ataupun ta ataupun ya. Nah, păng hmâo mơ̆n neh. Okey. Jing kơ gai mơ̆ng ruba'i, bih pă tŏng bih huruf mudhari'ah. Nasara, okey, yansuru. Ni nasara, tê bai alif tui tartib itu. Nasara, an kơ ansuru. Nansuru. Tansuru, yansuru. Jing khumasi kơ dih intalaqa, mudhari' ñu, tơčĕ hamzah tlâo, antaliqu. Ăn ƀuh pă, ăn taliqu ni ƀuh pă. Huruf mudhari'ah ñu tpă nŏng pih, bai kơ gai mơ̆ng rubai. Ôkê. Intalaqa, antaliqu, nantaliqu, tantaliqu, yantaliqu. Sudasi kơ deh pih pă gai. Istakhraja, astakhriju, astakhriju, astakhriju ni pih pă ni ƀuh gai. Ƀuh pih pă nŏng pih ni. Astakhriju, nastakhriju, tastakhriju, yastakhriju. Nah, jing fi'il rubai, huruf mudhari'ah ñu, ya pih wăng. Nah, hamzah, nun, ta, ya ni pih wăng. Kơ gai mơ̆ng rubai, sulasi, khumasi, sudasi, pih pă. Nah, pih pă. Ya jing pih ni ƀuh kơ đa ni. Ƀuh ta kơ đa. Wa yuftah fima dzalik. Siwa rubai ni ya ni. Nasara ƀuh kơ. Sulasi ya ni, nasara yansuru, yansuru. Huruf mudhari'ah ya ni, ya lĕ čĕ ta mai, tansuru. Čĕ hamzah mai, ansuru. Čĕ nun mai, nansuru. Wantalaqa, pă bơgoh ya ni. Ha, pă mơ̆ bơgoh ya ni, khumasi ya ni. Yantaliqu, ya lĕ čĕ hamzah mai, antaliqu, nantaliqu, tantaliqu. Wastakhraja, sudasi ya ni, năm bơgoh ya ni. Yastakhriju, astakhriju, nastakhriju, tastakhriju. Jing ƀuh ya ni, tơgai thâo lĕ. Ƀuh rubai, huruf mudhari'ah ni, wajib bai pih wăng mơ̆ng ya. Wajib mơ̆ng ya ni, kơ gai ni ƀuh lĕ wajib. Ƀuh akrama, yukrimu mơ̆ng ya. Ha. Ya lĕ kâo, ukrimu. Ya lĕ tơgai, nukrimu. Ya lĕ hơi lĕ kai, tukrimu. Jing rubai, bai pih wăng, huruf mudhari'ah. Kơ gai mơ̆ng rubai, sulasi, khumasi, sudasi, bai huruf mudhari'ah, bai pih pă. Ni amrun den pô tê ba ăm long sa, amrun. Ni amrun. Jing alamat madi thâo kưn ya, alamat mudhari' thâo kưn ya, jing amrun. Jing amrun ni kưn alamat ñu kơ amrun. Fi'il amar ni kưn alamat ñu kơ. Bai thâo kưn lĕ fi'il amar ni kơ alamat ñu, ni alamat fi'il amar ni. Ya. Ôkê. Alamat al-amr, fi'il amar, ta kơ dua. Ti sa, dalalatihi ala talab. Dalalatihi ala talab. Alamat ti dua, qabuluhu ya al-mukhatabah. Ya mukhatabah, ya hăng kơmai. Khitab namong kơmai. Jing alamat mudhari' ni ta dua. Hô dua alamat ni ka, ha, alamat fi'il amar ni ta dua. Hô dua alamat ni ka, yang iu lĕ fi'il amar. Ni ni, wa amrun, wa yu'raf bi dalalatihi, ƀuh, wa amrun, wa yu'raf alamat ni ni. Bi dalalatihi ala talab. Talab ni pơdai, benci. Nah, perintah. Wa qabulihi ya al-mukhatabah. Nahwu qumi wadribi. Ƀuh, ƀuh tu ya maksud jing qumi ni. Qumi. Ya mukhatabah ya ni, iu ya mukhatabah ya ni. Jing qumi ni, pơdai ni, talab ya ni. Tim ya mong kơmai, Fatimah, ya Fatimah, qumi. Pơdai kơ, talab kơ. Ploh ni ñu tu ya mukhatabah kơ. Jing hô dua kơ, ƀuh dalalatihi ala talab, wa qabuli ya mukhatabah. Idribi ni, idribi. Idribi ni. Đao tong. Tim ya mong kơmai, ya Fatimah, idribi. Talab, dalalah ala talab, wa qabulihi ya mukhatabah ni, ya ni. Nan hô dua syarat ni ka, iu lĕ fi'il amar. Ôkê. Ploh na wa minhu, wa minhu, wa min amar ni. Hati wa ta'ala alal asah. Pi ni ñu ta khilaf gai, ƀuh kơ asah ni ni. Kon Basriyun lĕ hati ta'ala ni kơ fi'il amar gai. Ya, ôkê, jing tơma ia kaidah tơi. Fi'il amar ta dua kaidah. Syarat ta dua alamat. Syarat ti sa dalalah ala talab. Syarat ti dua, tơdul kơ ya mukhatabah. Jing ia ta hati ni. Hati ni mana kơ hati ni, hati ni mana ñu talab, talab i'ta. Hati kitab, talab i'ta. Ha, makna ñu na hati talab al-i'ta, ƀuh lĕ hat, hat na. Hati talab i'ta. Ploh ta'ala, talab kơ, talab iqbal. Ta'al, ƀuh tơlơi ta'al. Jing ta'ala, talab, maknanya talab al-iqbal. Jing ha ti dalalatihi ala talab ya ni. Kalau ya ke talab i'ta ni. Đao brai. Ta'ala, talab iqbal, talab ya ni. Ñu tơdul ya mukhatabah ke ôh tơ syarat ke. Tơ ek lĕ hati jing ke. Ñu tơdul ya jing ya lĕ tơm yang kơmai jing lĕ hati. Yang kơmai jing lĕ hati, ƀuh ke. Jing ƀuh dua syarat ke. Syarat ti sa talab al-i'ta, syarat ti dua qabul ya mukhatabah. Ta'ala. Ha, ta'alai. Oh, ta'ali, oh, ta'alai. Ha, ta'alaina. Oh, ya nisa an-nabi, ta'alaina. Ha, ta'alaina. Jing ta'ala ni, ñu tơdul ke. Ha, ta'alai. Okê. Jing ñu tơdul ya ke ya lĕ tơm yang hăng nư tơgai kơmai. Ha, ya binti, ta'alai. Ya ibni, miang nư kơmai lơkai, ya ibni, ta'al. Okê. Jing tŏng dua ni, mazhab Basriyun lĕ, ataupun mazhab Basriyin lĕ fi'il amr. Hati hŏng ta'ala ni kơyua lĕ ñu brai, ñu ta dua alamat kơnăp. Dalalah ala talab, pernah qabul ya mukhatabah. Jing, salisan alamat harf, ti 14 ya, wal harf ma la yasluh ma'ahu dalilun, chop, chop, yang ni. Wal harf ma la yasluh ma'ahu dalilul ism wala dalilul fi'il. Mana harf, ñu anăn lĕ alamat isim tơmâo jing ôh, dalilun ni, alamat ni, dalil. Alamat isim tơmâo jing ôh, dan alamat fi'il kơ tơmâo jing ôh gai. Yua kơ hal, fi, lam. Nah, klâo ni hal, fi, lam. Hal, fi, lam. Ha, huruf ya nah. Hal, fi, lam. Chop, chop, dengan ni sa lengkap. Jing, pô tam kơ lĕ mơ̆ alamat huruf kơ tĕ misal untuk huruf hal, fi, lam. Klâo, mơ̆ kơ tĕ klâo. Hal, huruf gai. Fi, huruf gai. Pluh nah lam. Ha, lam. Hŏ, lĕ gak mluk khan nah, yua kơ ƀui lai gai, ƀĕk gai, lai gai. Lam. Hŏ. Kăt yua kơ kăt mơ̆ misal ni klâo mai, khăn kăt khăn kha lĕ, isyarat nah khăn kha lĕ, huruf nah ñu mta klâo. Ha sa huruf anăn, ñu tơmâo tơ ngŏ asma mơ̆n. Ni yua kơ fi ni ni, tơlĕ fil masjid, ôh ni. Ñu tơmâo tơ ngŏ isim mơ̆n. Ôh, jing yam gua lĕ huruf ñu mta klâo ôh. Ismun mukhtassun bil asma. Wa qismun mukhtassun bil af'al. Lam ñu tơmâo tơ ngŏ mudhari' mơ̆n. Lam yakum. Lam yalid wa lam yulad. Ôh ni. Lam yakum. Pluh nao ha sa kisim kơ ñu tơmâo tơng dua. Musytarak bainal asma wal af'al. Ni ni, hal ni. Musytarak. Mpui tơ brai ni, musytarak bainal asma wal af'al. Yua kơ hal ni. Hal jaa Zaidun. Ni ƀuh kơ. Wah, hal tơmâo tơ ngŏ fi'il. Hal Zaidun jaa. Ni. Jing Zaidun ni ƀuh fi'il. Ni, ha sa tơmâo ngŏ fi'il, Zaidun ni isim. Ha? Jing ƀuh kơ lĕ alamat huruf ni. Mana ñu tơdul alamat isim ôh, ñu tơdul alamat fi'il ôh, yua kơ hal, fi, lam. Jing ti ba hal, fi, lam, ñu thâo ƀơ̆ng yơh. Tơ sơnơ̆ng, tơ sau ƀu ƀơ̆ng yơh. Ôh, hal ni tơmâo tơ ngŏ isim hai, tơmâo tơ ngŏ fi'il hai. Fi ni, ñu tơmâo tơ ngŏ isim mơ̆n. Lam ni, ñu tơmâo tơ ngŏ fi'il mơ̆n. Jing mơ̆ sa ni kơ ngă đơ anăn, kơ ba anăn, kơ jol yơh anăn yơh. Okê. Anăn ti kha lĕ, lăm bahasa Arab, isim, fi'il, huruf. Isim ñu tŭm marfu'at asma, isim raf'an, nasban, khafdan. Fi'il wơ̆ raf'an, nasban, jazman. Pluh nah isim, mơnư mơ̆ng isim tơmâo tơ ngŏ isim mơ̆n, mơnư mơ̆ng isim tơmâo tơ ngŏ, tơmâo kơ huruf, mơnư mơ̆ng huruf mai tơmâo khoi tơ ngŏ isim, mơnư mơ̆ng huruf mai tơmâo khoi tơ ngŏ fi'il, mơnư huruf mai tơmâo tơ ngŏ isim dan tơ ngŏ fi'il. Okê, tơmâo kơ tlâo mơ̆ng tơmâo bab i'rab, jing tơlĕ kitab ôh, jing bab kitab Al-Ajurumiyah, jing lĕ mta tŭm. Ti sa, aqsamul ki kalimah ya nan. Ti dua, al-i'rab wal-bina, ya ke. Tapi kitab matan Al-Ajurumiyah ñu ya bina i'rab. Ti klâo, al-asma raf'an wa nasban wa khafdan. Al-af'al raf'an wa nasban wa jazman. Jing ji bahasa kisim ti sa bloh ñu ni. Aqsamul kalam. Jing khulasah bab tơgai. Dengan khulasah senang păng. Ji bab numpui biah gai ni khulasah bab. Babul kalam. Babul kalam. Khulasah ñu ti sa, anwa al-kalimah. Anwa kalimah nta tum salasa. Ti sa, oke. Ismun, ti dua, fi'lun, ti klâo, harfun. Oke. Tona, alamat ki, alamat isim khamsah. Nah, khulasah mơ̆ng bab mpui biah gai ni na, tapi bab khulasah khamsah, ti sa alamat isim ki, ti sa al-isnad ilaihi. Ti dua al-khafd. Ti klâo at-tanwin, mumtaz, at-tanwin. Ti pă, al, ya lai dukhul al na, yu al senang. Ti lima, oke. Ti lima, huruf jar. Dukhul huruful jar. Huruful jar. Ni lima alamat ni, dukhul huruful jar. Lima alamat. Jing fi'il, isim ta lima alamat. Dukhul huruful jar. Oke. Pelana alamat isim bloh, alamat fi'il ta tum depan tu mpui arba'ah. Ti sa ki qad, mumtaz. Ti dua sin, ti yang tertib ñu, ti klâo saufa, ti pă ta'ut ta'nis, ta'ut ta'nis as-sakinah. Alamat isim bloh, alamat fi'il, alamat huruf na ki, alamat harf, oke. Ma la yasluh ma'ahu dalilul isim wala dalilu al-fi'il. Jing ma la, jing lăm pă pô ya, jing alamat takrif ñu ya. Alamat ñu takrif ñu nan. Makna ñu tul alamat isim o, hu tul alamat fi'il o. Jing alamat huruf nan. Jing bloh ya, tơgai tơmâo lăm anwa, anwaul al-fi'il. Oke. Anwaul fi'il ta tum. Fi'il ta tum. Ti sa madin, ya ke? Ya ke ka, kita, ha. Ya, ya. Kataba. Kataba madin. Mudhari' ti dua. Mudhari' yaktubu. Ti klâo amr. Uktub. Oke, uktub. Terus na madi, alamat madi, oke, alamat madi. Alamat madi ki, alamat al-madi, oke, ti bab kan ni na. Oke. Qabul ta at-ta'nis as-sakinah. Maknanya tul ta at-ta'nis, ta'nis as-sakinah. Ya, oke, qamat. Ni, qamat. Tul ta ta'nis sakinah. Terus na alamat mudhari', oke, alamat mudhari'. Oke, mumtaz. Dukhul. Mana qabulu dukhul lam. Lam alaihi. Mislu lam yakum. Atau lam yalid wa lam yulad kan Quran. Lam yakum. Terus na alamat huruf, tekan roh ya, alamat huruf roh ya. Alamat huruf ya. Ha, alamat amar. Ha, atau amar. Waw, waw. Syukran. Alamat fi'il madi, pelan ti klâo ni alamat al-amar. Oke, alamat amar. Ta dua. Dalalatuhu ala talab. Nah, dalalatuhu ala talab. Ya boh ke, ya boh ke. Ya boh lăm. Nah, dalalatuhu ala talab. Ti sa, alamat ti dua. Jing qabuluhu ya al-mukhatabah. Ñu kơ qumi. Ni, qumi. Ôkê, makna ñu mơ̆ng pô ƀiă kơ ni, khulasah ñu sangkhep ñu đơ ni yơh ni. Tơng tơpai yol bloh, tơpai fal đơ ni yơh ni. Nah, fal đơ ni yơh, lah anwa kalimah ta klâo isim, yua kơ kitab, fi'il, kataba, harf, yua kơ hal, fi lam. Alamat isim ta lơmơ, al-isnad ilai, al-khafd, ti klâo at-tanwin, ti pă al, ti lơmơ dukhul huruful jar. Alamat fi'il arba'ah. Qad, sin, saufa, ta'ut ta'nis as-sakinah. Jing alamat huruf ma la yasluh ma'ahu dalilun isim wala dalilun fi'il. Plon anwa fi'il klâo, klâo ni yơh. Madin, kataba, mudhari', yaktubu, amr, uktub. Alamat madi, qabulu, ta at-ta'nis as-sakinah. Alamat mudhari', qabul, dukhul, lam alaihi, lam yakum. Plon alamat al-amr, dalalatuhu ala talab, qabuluhu ya al-mukhatabah. Qabuluhu ya al-mukhatabah. Jing yơh lĕ khen thot screen, hŏ khen thot screen. Ta hai tun sum kơ ni nă, lĕ skap đôč bagus. Tua ni yơh, tua ni yơh. Tua ni yơh. Tua ni speak ka ƀơ̆ng yơh. Kơ yua lĕ, habis lĕ tơmơ hasa, yua lĕ isim fi'il yơh nă. Hŏ lĕ ƀă khan jơnăm. Ôl kalimah soh. Ni soh. Soh wa hayyahal. Lăm Alfiyah Ibnu Malik. Soh wa hayyahal. Soh, makna ñu uskut. Hŏ, tui ni uskut. Tui ni su lơkeh nă, uskut. Soh ni, ñu fi'il, yua lĕ isim fi'il amr. Kơ yua lĕ ike, jing yua lĕ isim fi'il amr. Kơ yua ñu năn, ñu brei makna fi'il amr, tapi ñu hŭt tun alamat fi'il amr ôh. Ñu nă hŭt hasa syarat mơ̆n. Dalalah ala talab. Ni, mơ̆ng dalalah ala talab. Uskut soh, uskut tŏ đưng nao. Tapi drei hŭ ek lĕ sohi jing ôh. Ñu tun ya ni jing ôh ni. Ƀuh ñu kiăng hasa syarat, habis lĕ kiăng syarat, kơ tun nă tơmơ isim fi'il amr. Kiăng tơpai yơh lĕ drei hŭ ƀă tăp ti klâo, drei ƀă lăm ĕt tafsil gơ̆ng ni yơh tŏ, ñu tŏ kơ. Tơng ñu tơpai tăp ti tua ni, ƀă truh tu, drei ƀă tơlăm đai yơh nă. Jing soh ni, jing yua kơ isim fi'il amr ñu ni. Yua isim fi'il amr, isim fi'il amr. Hakik makna isim fi'il amr? Hakik makna ñu yadullu ala ma'na amr wala yaqbal alamah al-amr. Ñu brei makna amr, talab, tapi ñu hŭt tun alamat ôh. Hŭt hasa talab mơ̆n, makna alamat ti tua, qabul ya al-mukhatabah ñu hŭt tun ôh. Jing tơi tăp bih bap nă, jing khulasah nă nă. Jing bih bab al-kalam wa ma yata'allaq minhu. Hasa kisim yơh nă, bloh yơh nă. Jing tơmơ bab phao ni, babul i'rab wal bina. Ôkê, babul i'rab wal bina. Tơpai tăp matan al-Ajurumiyah, bab al-i'rab mơ̆n, kơt hŭm yai al-bina ôh. Bab al-i'rab wal bina. Awalan al-i'rab ni. Al-i'rab. Ôkê. Ôkê, al-i'rab. Kơ ta'rif al-i'rab. Al-i'rab. Hakik makna al-i'rab ni, al-i'rab. Ngă ƀĕ mgeh nao. Ƀuh kơ, ƀuh mgeh, ƀuh kơ. Ƀuh ôm thâo gă, yơh lăm TV ƀuh ôm thâo gă ƀu čuă. Ƀuh hă? Ôkê, ƀuh gă ƀu mgeh lei thâo kưn lei. Yơh lei mgeh. Ôkê, al-i'rab. Hakik makna al-i'rab ni. Al-i'rab, tơ khen thâo păng kalimah i'rab lughatan kơ. Hakik kalimah al-i'rab lughatan ni, lughatan. Ñu brei makna kơ ti sa al-ibanah. Ibanah kơ hôi čĕ lah čĕ lĕ. Ibanah. Abana yubinu ibanah. Pă čơƀaih. Makna ti sa ibanah. Mơna ti tua taghyir. Taghyir ni. Abana, ibana. Pacebah taghyir ni ki selih prai pro ubah. Kơyua ki lĕ tơkai khen phapang makna ni kơyua ñu tĕ tong hăng i'rab. Ƀuh ti su lĕ. Hơki i'rab kalimah ni. Hơki makna ni yơh lĕ gang ñu đen pă nahu ôsoh. Ñu đen met kalimah i'rab ôsoh. Berarti lĕ hơki i'rab kalimah ni. I'rab ñu thơpang ñu bơ năn. Hơki bayan kalimah năn năn. Kơyua lĕ sah i'rab kah sah makna. Idza sahhal i'rab sahhal ma'na. Idza tabayyan al i'rab tabayyan al ma'na. Hơpil i'rab ñu cebah kah makna ñu cebah. Ƀuh ti lĕ ibanah ni. Ƀuh kơ? Hŏ, cebah. Hơpil thâo i'rab cebah kah mơ̆ng pơ̆ng makna kơ ñu cebah kah. Ataupun taghyir. Ma i'rab hazi kalimah. Mơ̆n ma taghyir, raf'un, au nasbun, au jarrun. Hŏ, ƀuh kơ? Ti su năn ni. Hơki i'rab ni khen thâo lĕ pili rafu ataupun nasab ataupun beh ñu. Hŏ. Jơ̆ng khen thâo păng kalimah-kalimah al-i'rab lughatan ibanah. Ti tua taghyir. Taghyir. Ñu ta klâo makna ti ƀiă ti pă tŭm tua hŏ yơh. Istilahan. Istilahan, al-i'rab taghyiru awakhiril kalim lihtilafil awamilid dakhilah alaiha lafzan au taqdiran. Mơna iâu i'rab istilah, dalam istilah năn taghyir, ñu ngă pơi ubah, prai prul, pơgeh jung-jung dŏ kalimah. Kơyua sebab kơ jơ̆ng ñu prai prul pơgeh năn, hơbăng rafu, hơbăng nasab, hơbăng jar. Kơyua lĕ mta awamil tơmơ ma ti ngŏ ñu. Alaiha ni, ala awakhir kalim ni. Alaiha ni, ala awakhir kalim. Lafzan au taqdiran. Bruă nao taghyir kơ ni ni, samơ̆ mta ñu lafzan, zahir ñu ƀuh cebah, au taqdir hu cebah ôh. Nah, jơ̆ng tơkai khen thâo păng, khen thâo păng hasa kalimah, hasa kalimah. Hơki makna taghyir ni ni, ti sa. Taghyir makna ki taghyir. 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 Hơki makna taghyir. Makna taghyir ni intiqalul au tahawwulun au sayrurah ni, au sayrurah. Ni, makna au sayrurah al-harakah. Min raf'in ila nasbin ila khafdin ila jazmin. Ni iâu taghyir ni, taghyir ni samơ̆ mta rafu, jơ̆ng rafu, ataupun jơ̆ng nasab, ataupun jơ̆ng beh mla, ataupun jơ̆ng kơ jazam. Okey, ñu iâu taghyir ni năn. Rafu utaha lĕ jaa, okey, jaa Zaidun. Ngă gŏ sit sit. Rafu. Nasab yua kơ ra'aitu Zaidan. Nazartu ila Zaidin. Okey. Năn dalam isim năn nah. Isim ñu ni. Taghyir dalam isim ñu nah. Taghyir dalam isim ñu rafu, nasab, jar. Hu jazam ôh isim. Bruă taghyir dalam fi'il wă hơki. Yua kơ yadhhabu. Zaidun yadhhabu, Zaidun yadhhabu, tơdah hŏ gă ôh khen pơna. Lan yadhhaba. Lam yadhhab. Ni ƀuh kơ. Jơ̆ng jing thâo păng taghyir pơ ni ni. Beh ñu selih, jing tơl isim ñu selih klâo beh. Raf'un, nasbun, khafdun. Ni raf'un jaa Zaidun. Nasbun ra'aitu Zaidan. Nazartu ila Zaidin. Khafdun. Gila dalam fi'il wă, taghyir dalam fi'il wă, yadhhabu. Lan yadhhaba, lam yadhhab. Okey. Raf'un, nasbun, jazmun. Năn pi makna maksud makna taghyir ni nah. Awakhir kalim. Hơki al-kalim pơ ni ni. Hơki makna al-kalim pơ ni. Al-kalim pơ ni ni maksud al-asma al-mu'rabah. Al-asma al-mu'rabah. Makna ñu mabni tơmơ ôh nah. Al-asma al-mu'rabah. Ti sa, ti dua ñu, Al-mudhara'ah. Makna fi'il mudhara'ah. Al-mudhara'ah fi halah al-i'rab. Ni, maksud kalim pi ni nana. Halah i'rab. Kala bina ta mau o. Fi halah i'rab men. Kaya fi'il mudhari' ñu mta dua, ñu mta i'rab, mta bina. Ni i'rab ya ketiga kan ini ni, oke. Yazhabu, lan yazhaba, lam yazhab. Fi halah i'rab ini. Kaya le fi'il mudhari' biar ñu gam nun taukid, ñu gam nun niswah, ñu bina ya. Bo tike tiga pi ni fi halah i'rab ni. Jing kalim. Leh tilau al-awamil. Awamil jama'. Mufrad ñu haki amil biar ke. Haki mana amil tadi yu amil, amil lah. Oke, ma aujaba, ma aujaba, aujaba ni ma sabbaba fi akhiri al-kalimah raf'an au nasban au khafdan au, ye boh ke, chung ni gak boh ke. Au jazman. Ha, asal cakap thom cai. Yu le amil, haki ke deh kong ñu ngă pai ke chung-chung kalimah nan, jing beh ke, beh wang, beh pak, beh mla, beh mtai. Nah, nan ye amil lah nah. Bo ti ye pi ni ni. Takrif amil ma aujaba, ma sabbaba, haki ke deh, kong ñu ngă sebab ke chung kalimah nan jing beh wang, beh pak, beh mla, beh mtai, nan ye amil lah nah. Jing te ye telap ma ye pi ni wo. Jaa amil biar ke. Haki ngă jing Zaidun ni beh wang ni. Kaya amil jaa ni o ni. Zaidan. Haki jing ngă Zaidan ni jing beh pak. Kaya amil ke ra'aitu. Haki jing ngă Zaidan ni beh mla, kaya amil lu huruf jar. Nan ni ya amil lah. Tol isim. Plon haki ngă jing beh yadhhaba ni. Haki amil ngă beh pak pi ni. Kaya ñu haki ni beh ni, haki ni ñu. Ha, ñu da amil ñu lan, lan. Haki ngă jing beh mtai pi ni, amil ñu lam. Kaya lah pi ni raf ñu beh pak, ha, beh wang atau beh pak, beh mla, beh mtai, ñu da sebab ya jing ñu beh ñu pre na nah. Da sebab. Oke. To asa ke yadhhabu ni ni. Yadhhabu ni, haki ngă beh ke ñu to asa ke ni. Te pang ten ni pang beh ni hu amil. Jaa ngă beh ke Zaid ni jing rafa. Ra'aitu ni ngă jing Zaidan ni jing ke nasab. Ila ngă jing Zaid ni jing jar. Lan ni ngă jing yadhhabu ni, ba jing yadhhaba. Beh pak lam ngă ta. Plon ni ni hai ngă beh ke ñu beh wang ni. Hu ke ñu jing ma en ni hai ham da sebab ñu. Ni ya kong te khen ba khan pi ni le. Leh tilau al-awamil ad-dakhilah alaiha lafzan au taqdiran. Lafzan nya ni. Jaa amil lafzan, amil lafzi, ra'aitu amil lafzi, ila amil lafzi, lan amil lafzi, ye boh ni. Lam amil lafzi. Ni ye amil ke ni, taqdiran nya ni. Amil taqdiri ye. Ni ye kong ye amil ma'nawi ni. Oh, hai ngă beh ñu beh wang pi ni ya. Pang ten le, boh le lafzan ni, boh ye, taqdiran ni ni. Ni, ni pi ni ye ni. Boh ni, boh. Ni pi ni. Pi ni ye lafzan au taqdiran. Jing lafzan ye boh pi ye na. Amil lafzi ye boh to amil ke taqdiri, amil ma'nawi. Boh pi ni le te akan ba tal pi ni. Lafzan au taqdiran. Kalimah lafzan au taqdiran ni ni. Ñu na mong lai ni. Kalimah lafzan au taqdiran. Ni, lafzan au taqdiran. Lafzan ni. Lafzan au taqdiran. Baik tu sembilan, insyaallah. Au taqdiran. Ñu na mong lai ni, lafzan au taqdiran. Ñu na mong lai ni. Ha. Jing khilaf ulama, nưng kau le lafzan taqdiran ni, ñu na mong ke ni. Tisa ñu na mong awamil ya ni. Boh ti le awamil lafzi hăng awamil ma'nawi ke ni na. Ten ya? Tisa ke na mong ke awamil ya ni. Jing awamil ke ni, ya, belu ni, nta lafzi ni. Lafzi, nta taqdiri ni, taqdir ni. Ten ya? Ni ulama le, oh, kalimah lafzan au taqdiran ñu na mong ke ni. Ñu na mong ta'yin na. Ta'yin kan ni boh le, jaa Zaidun, ra'aitu Zaidan, nazartu ila Zaidin. Oh, ta'yin ke? Te nan ye nan. Yang djiu lĕ kĕ ihtimal ñu nao mơ̆ng kĕ at-ta'yid anei, ta'yid anei. Jing lebih anei ulama khilaf kâo anei. Yeh lĕ lafzan taqdiran anei, ñu tơlăp năm amil, jing amil bi anei hŏ dua, amil lafzi, yua kơ jaa Zaidun, ra'aitu Zaidan, nazartu ila Zaidin, lafzi. Lan yazhaba, lam yazhab, amil lafzi anăn. Amil ma'nawi, au taqdiri, yazhabu hŏ amil asal, yua amil ma'nawi anăn. Jing tơm ngeh, lafzan au taqdiran, ma'na maksud bi anăn anăn. Ta'yid ƀuh kơ anei hơbăng jing bi bang, hơbăng bi pă, hơbăng bi mla, hơbăng bi mtai. Jing ta păng ta'rif yơh, hơkĕ ma'na lafzi anăn. Lĕ khan khan đơ anei kơ tơ sabab bab ñu tah. Bab bi tah ƀuh, bab bi tah, lĕ bab pnă mơ̆ tơ anei anei. Bab bi tah jing tơ ta păng ta'rif lĕ bi anei, ƀuh kơ. Ta păng lĕ al-i'rab ta'yid. Ta'yid ti khan anei ma'na kĕ awakhir al-kalim. Hơkĕ maksud al-kalim bi anei anei? Al-asma mu'rabah, al-af'al al-mudhari'ah fi halah bina. Ta păng bi anăn. Leh tilau al-awamil. Ha, fi halah al-i'rab mlŭ. Ung tu yua, nilai lĕ mlŭ yua khan anăn. Yua ôh lai, yua lai gai, čubu lai gai. Jing leh tilau al-awamil. Jing awamil yua thâo păng yua. Ad-dakhilah alaiha, alaiha anăn mơ̆ng lai. Awakhir yua. Lafzan au taqdiran. Jing kalimah lafzan au taqdiran nư ulama lĕ ñu nao mơ̆ng anei anei. Awamil anei. Jing hơbĭn lĕ nao mơ̆ng awamil, či thâo lĕ awamil anei ta amil lafzi, au amil ma'nawi, atau min taqdiri. Yeh lĕ ñu lafzan taqdiran anei, ñu nao mơ̆ng ta'yid anei, jing ñu ta'yid raf'un, nasbun, jazmun. Ñu ta'yid anăn. Ôkê. Jing hơkĕ ma'na lafzan au taqdiran. Lafzan anei anei, lafzan. Hơbĭn lĕ i'rab yua lĕ lafzi. Yua lĕ al-i'rab lafzi, lĕ khan hă sa pa ta'rif anei, al-i'rab lafzi, al-lafzi. Ñu ti dua, ha, i'rab lafzi anei. Čơbah, čơbah mơ̆ng yua anei. Yua kơ kĕ jaa Zaidun. Ra'aitu Zaidan. Nazartu ila Zaidin. Ha, ila Zaidin. Ƀuh kơ anei čơbah, čơbah mơ̆ng yua anei. Dun, dan, din. Čơbah yơh. Anei lafzi yơh anei. Isim, yeh lĕ fi'il ƀuh. Hơkĕ yazhabu. Lam, lan yazhaba. Lam yazhab. Jing ƀuh čơbah yơh anei anei, ƀuh kơ. Ƀuh lafzi kơ. Lafzi kơ. Jing lafzi anăn ta'rif ñu lĕ, ma'na ta'rif anei, ma'na ñu anei, ma'na ta'rif ñu lĕ, ta'rif lafzi anăn, ta'rifuhu ma la yamna' minat talaffuz, minat talaffuz bihi mani'un. Hơkĕ khă tơrai sơpŭt gơh, hŏ sơpŭt brih ôh soh. Hơkĕ khă tơrai bi anei jaa Zaidun. Dah hơkĕ khă kơ. Ha? Hơkĕ ôh. Ra'aitu Zaidan, nazartu ila Zaidin. Yazhabu, lan yazhaba, lam yazhab. Hơkĕ khă ôh. Anei yua ƀuh lĕ ma la yamna' minat talaffuz bihi. Tơrai tơbiă lafaz lĕ Zaidun, Zaidan, Zaidin hơkĕ khă ôh. Ôkê. Jing ma'na i'rab taqdiri. Ƀuh bi taqdirin al-i'rab at-taqdiri. Ñu ƀuh ma'na kơ anei. Ma yamna' anei, ma yamna' minat talaffuz bihi mani'. Ha, ôkê. Ma yamna' minat talaffuz bihi mani'. Bisabab, bisabab, disa at-ta'azzur. Ti dua as-siqal. Ti klâo harakah al-munasabah. Jing kơ i'rab taqdiri anei, dah hơkĕ khă kơ. Taqdiri. Yua tablo sĭt, yua kơ kĕ al-fata, jing lĕ jaa Yau kau, jai lĕ jaa pi ni, jaa al fata. Pronoun, ra'aitu al fata. Nazartu, oke, ila al fata. Oke. Ƀuh kơ amil yau kau, jaa, jaa yau kau. Ra'aitu, ra'aitu yau kau. Ila, ila yau kau. Tetapi pi ni jaa Zaidun. Ra'aitu Zaidan. Nazartu ila Zaidin. Tapi pi ni amil yau kau, yau ki jaa al fata. Ra'aitu kơ al fata gai. Nazartu ila al fata gai. Ni iu lĕ at-ta'azzur. Ta'azzur haki mana ta'azzur? Ha. Mungkin diga tu iu lĕ ta'azzur haki mana ta'azzur, mana ñu istihalah au imtina at-talaffuz bil harakah. Ha, ni. Makna ñu ki istihalah, maknanya mustahil, istihalah, au imtina, kha, imtina at-talaffuz bil harakah. Oke. Iu ta'azzur ni ni. Ta'azzur ñu tŏ tơlam alif men. Pi ni drei čang phải tafsir đơ lai ôh, čang tŏ lăm ki, lăm la 61, akan phải lăm et yơh, ni biă truh truh kơ. Sikol, haki mana sikol? Ha, sikol ni. Mana ñu tul bih jeng tơ mi ñu tral. Yau kơ al-qadi. Jai lĕ jaa al-qadi. Ni jaa al-qadi. Qadi yu jeng. Tơ mi ñu kơdah. Tơgăp ñu đao sikol. Ƀuh jai lĕ, ha bil i'rab jai lĕ sikol yơh ni. Ha, nazartu ilal qadi. Qadi yi jeng. Tơ mi sikol. Tapi ta, ñu čŏng ča ni na, ta'azzur tun jeng ôh đĕ khat. Fata, ek lĕ fata u jeng ôh. Ek lĕ fata a jeng ôh. Ek lĕ fata i jeng ôh. Kơ yua lĕ alif ñu tun brih jeng ôh, alif. Lăm bahasa Arab alif tun brih jeng ôh. Yah lĕ bai, jaa al fata u, ni ni jeng hamzah yơh ni. Enggak hamzah yơh ni, ƀuh yơh ni. Ha, yơh tơ jeng alif ƀuh yơh, tơ jeng alif maksurah ƀuh yơh. Ha. Jeng ti thâo păng sikol, jaa al-qadi. Sikol yơh ni. Haki gak, nazartu ila al-qadi. Tapi bih pă ƀuh ñu đô. Lĕ bai tu tu kơ pi ni na, čang lĕ tu kha lĕ la ti 61, akan ñu khan lăm et yơh takdir, i'rab lafzi yơh bơ, i'rab takdiri yơh bơ. Jeng ti khen thâo păng pi ni ni haki iu lĕ i'rab lafzi ni, ma la yamna' min at-talaffuz bihi mani'. Zaidun, Zaidan, Zaidin. Yadhhabu, yadhhaba, yadhhab. Terus ti khen thâo păng lĕ, haki iu lĕ i'rab takdiri, ma yamna' min at-talaffuz bihi mani'. Mani' ñu mda sebab ñu, at-ta'azzur, tun jeng ôh đĕ khat. Ñu mda sebab ti dua, as-sikol. Ñu tun tu dua brih men, ha ñu tun ta brih pă men. Jaa al-qadi. Nazartu ila al-qadi. Yah lĕ ra'aitu al-qadiya. Hu tơ brih pă ñu tun, kơ yua lĕ brih pă ni brih kông iu jeng ga. Brih pă ni yơh. Bloh na harakah munasabah ni, makna ñu ki harakah munasabah. Ha, jeng diga mana ni bloh lĕ tơ yơh ni. Istihalah ki mana istihalah, ha, harakah munasabah. Makna ñu ki hiyal kasrah allati tunasibu ya al-mutakallim. Yau kơ tơdah jaa, jaa gulami ni ni. Jaa gulami ni ni. Oke. Gulami ni. Brih ki kông sŏm rôm hăng brih hăng ya. Brih mla tơ ki. Brih wang sŏm rôm hăng ki hăng waw. Brih pă sŏm rôm hăng alif. Ƀuh brih mla sŏm rôm hăng ya. Ƀuh ni. Ƀuh jing lĕ harakah munasabah ni ñu đong jing ôh jaa kơ gulami. Ra'aitu kơ gulami. Nazartu ila gulami. Jing harakah munasabah ni yơh ni. Kơ yua lĕ mim hasa ni yơh. Ñu tun dua brih păng jing ƀuh tơ khan khe lau na. Jaa, mu hai, mu ni alamat i'rab yơh ni. Ya ni harakah munasabah yơh ni. Tun ha waktu, tun brih wang hai, brih mla hai tun brih jing. Ƀuh kơ? Jing kơ? Jing ôh. Oleh hinan ni harakah ni kăng lŭp klă. Ƀuh kăng iu lĕ harakah munasabah ni, i'rab ñu iu lĕ ki yơh. Iu lĕ jaa gulami, jaa gulami, i'rab lĕ gulami ni, fa'ilun, marfu'un, marfu'un ki, Bid dhammah muqaddarah ala ma qablal ya anai ni, qablal ya anai ni. Mim anai ni. Lŏ nă khan sebab ya ni. Mana'a min zuhuriha isytighalul mahall bi harakatil munasabah. Kơyua lĕ biasa ñu dun dua bih jing ôh. Jing kĕ pčĕ bih munasabah bai kơ ya, anăn ñu bih mla, lŏ nă bih wang či takdir ñu. Bih pă ya lĕ ra'aitu ghulami, bih pă kâo takdir gai. Bih mla kâo takdir gai. Mana bih anai, bih anai ya lĕ bih ghulamu, ja'a ghulamu, ra'aitu ghulama, nazartu ila ghulami, tŏng bih anai ya lĕ alamat i'rab anai, gang takdir. Gang mơ̆ kasrah munasabah bai kơ ya. Dăn mơ̆n hă? Jing tơlơi tơh tơm anai lah mơ̆ng sơmlăn anai. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.